Μανί. What champion today is going to be this young girl? Α, μα χι έτσι εγώ σερβόν, αμήν ερβέν καμπουριέτ. Μαρ μέρχεδ εν δάγκος. Thank you very much again. Λαούν καστάλ αρβέχιν ερβέν χιν. Σα δίν γουαχανιέθ. Αδε μα χι εύρε γουαλδάει ο βόβολ ιβέγκ. Εν σόγκαβαρ χι γιλίδ. Τιμ δίκτερ ο γουβόλ. Αμανί, δάμα χιν καλ. Rhyfan y Ben Campwriaeth, a mae jyst meddyliwch mewn hyn yn olygu i ferch ifanc. Mae gofydd i sioel i ni trefydd i byw. Llan gyfech ydym awd i allu wyt ti, ie? A wylis i ti'n cystadlu yn Sir Fôn eleni yng Nghynt? Do. A o ti'n cael hwyl yn un dwyt? Yndo, dwi'n trio yng Ngora, bob sioed dwi'n trio. Mae chwarae teg i ti. Diolch. Gnad i hynny ei dim hell ysdi. O, mi mor falch bod ti wedi mwynhau'r gystadliaeth na. Llan gyfech ydym awr, wath gofio di, oedd hi'n gwrdd y ffynd erbyn di dweud. Ond llong gyfyrchiadau, cadw i fynd. Diolch yn fawr. Cai, da fachgen. Arddelchog, da i fan, a werth gweld chi wrth y job yna. O, nath i job da iawn, dechrau. Yn do. Hyfryd y weld ti, na'r ffordd i gystadlu, de.